بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, нехер мазгьабалъул асхӀабзабазул цоясде цӀеханин абулеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гьеб жойин абунани, бихьиназе жиб загьирлъулеб гӀемерисеб жо халабун, чӀужу ячиналда рехун, цо-кӀиго цӀар тӀамун тӀадюссин гьаюнин абун, гьединан нугӀлъи гьабулеб бугонани, яги цӀар тӀамунин абун, бихьинабулеб, яги цо жоялда хурхинабун цӀар тӀамунин абун, гьел горел мисалалги нехеца жал рачарал, гьехие къварагӀунин абун кӀиго бихьинчи нугӀлъи гьабулеб бугонани, гьединан гӀемерисеб бихьиназе жиб загьирлъулеб жояхъе. Амма цо бихьинчиясдалъунги кӀиго чӀужугӀаданалдалъунги гьеб чӀоларин абун, гьехие нехеца хӀадисги цӀалана, Зугьриясдасан имам Маликица бицараб жояхъе гӀолойин абун, аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан суннат чӀванин абун, бегьуларин абун, хӀадал кьабиялъулъги, гьединго чӀужу ячиналъулъги, гьединго цӀар тӀамиялъулъги руччабаца нугӀлъи гьабизе. Гьединго нехеца цӀалана гӀемерисеб куцалда руччабазе загьирлъулеб жояхъе нугӀлъи гьабулеб бугонани, химер гьабунин абун букӀа гъоб, хӀайз бачӀанин абун букӀа, гьеб горел цогидал мисалалги нехеца цӀаларал, гьехие нугӀзал къварагӀунин абун ункъо чӀужугӀадан, яги кӀиго бихьинчи, яги цо бихьинчиги кӀиго чӀужугӀаданги. Ибну Аби Шайбатица бицараб хӀадис букӀиналъе гӀоло Зугьриясдасан аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, суннат чӀванин абун, суннат анин абун, руччабазе бегьулин абун жодоца нугӀлъи гьабизе, жал горунани гьелда раккулареб жоялъулъ, химер гьабиялдасан букӀа гъоб, гьединго руччабазда гӀайиб букӀиналдасан букӀа гъоб. Гьелда цогидаб борцанин абун, гьеб гӀемерисел руччаби жинда раккулеб жо, гъозие загьирлъулеб жо, гьеб чӀоларин абун, цо чияс нугӀлъи гьабунанани, гьединго гьедизеги гьедананани. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وسئل بعض أصحابنا عما إذا شهد رجلان أن فلانا بلغ عمره 16 سنة. Нехер мазгьабалъул асхӀабзабазул цоясде цӀеханила гьеб жоялдасан, кӀиго бихьинчияс нугӀлъи гьабунанани, хӀакълъунго пуланав вас, гьесул гӀумру баханин абун 16 соналде. Нехеца гьаб предложение халатаб букӀиналъ бикь-бикьун цӀалила. فشهدت أربع نسوة أن فلانة يتيمة ولدت شهر مولده أو قبله أو بعده بشهر مثلا. Цинги гъодинан кӀиго бихьинчияс нугӀлъи гьабунха, гьагъав пуланав вас 16 сон гӀумруялде ваханин абун. НугӀлъи гьабулеб буго ункъо чӀужугӀаданалъ пуланай бесдалай гьагъай яс жий гьаюнин абун, гьагъав вас гьавураб моцӀалъин абун, яги гъов гьавилалда цебейин абун, яги цо моцӀалъ хадуйин абун, мисалалъе босун, гьединан гьаюнин абун гьагъай бесдалай яс. فهل يجوز تزويجها اعتمادا على قولهن أو لا يجوز إلا بعد ثبوت بلوغ نفسها برجلين؟ Дов нехер мазгьабалъул асхӀабзабазул цоясде цӀеханила, бегьулищин абун гьагъай бесдалай яс росасе кьезе, гьагъай ункъо чӀужугӀаданалъ абураб жоялда мугъчӀвайги гьабун яги бегьуларищила, яги гъой росасе кьезейищила телей, гъолъ жинцаго жий балугъалда яханин абун кӀиго бихьинчиясдалъун чӀезабун хадусан горунани, гьединан горунанищ бегьуларебин абун. فأجاب نفعنا الله به: نعم، يثبت ضمنا بلوغ من شهدن بولادتها كما يثبت النسب ضمنا بشهادة النساء بالولادة. Цинги дов нехер мазгьабалъул асхӀабзабазул цояс жаваб гьабунила, Аллагьас гьесдалъун нехее пайда гьабеги, уйила битӀараб бугин абун чӀолила, химер гьабунин абураб жоялда нахъвилълъун, Гъол руччабаца нугӀлъи гьабурай гъой гӀадан, гъов вас гьавураб моцӀалъ жий гьаюнин абун, гъодинан нугӀлъи гьабунхъа гъолъул балугъалде яхари йикӀин чӀолин абун. Насаб чӀолеб гӀадинан цо чиясул цо вас насаблъун вукӀин, гъосул вас вукӀин чӀолеб гӀадинан нахъбилъун, руччабаца нугӀлъи гьабунанани гьагъав гьагъасе гьавурав вугин абун, فيجوز تزويجها بإذنها للحكم ببلوغها شرعا، انتهى. Цинги дов нехер мазгьабалъул асхӀабзабазул цояс абунила, цинги гъой росасе кьезе бегьулин абун, жиндир эменги, кӀудияв эменги гьечӀей бесдалай яс, гъой росасе кьезе бегьулин абун, гъолъул изнуялдалъун, щегорехи, хӀукму гьабураб букӀиналъе гӀоло гьагъай балугъалде яхарай йигин абун шаргӀалда лъугӀанила. فرع: لو أقامت شاهدا بإقرار زوجها بالدخول كفى حلفها معه ويثبت المهر. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила. ЧӀужуялъ дагӀба балеб буго росас жинда жимагӀ гьабунин абун, кинабго магьари гъос кьезе букӀине, гъосда тӀад кинабго магьари чӀезе букӀине. Росас инкар гьабулеб буго, гьабичӀин абун, гъоб магьари бащдаб бикьизе букӀин. Цинги гъой чӀужуялъ чӀезавулев вуго цо нугӀ, гъов рос мукӀурлъанин абун, жинца гьелда жимагӀ гьабунин абун. Цинги гӀолила гьагъай чӀужу гъов нугӀгун цадахъ жий цоцӀо гьеданани гӀолила. Щегорехи, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъолдасан къасдлъун бугеб жо, мурадлъун бугеб жо бугила боцӀи. БоцӀиялде къасд гьабулеб жоялъулъ цо нугӀги цо гьедиги гӀолила. Эхи гӀоло кинабго магьариги гъосда тӀад чӀолила, гъодинан гъой гьедизеги гьедун нугӀгун цадахъ. أو أقامه هو على إقرارها به لم يكف الحلف معه، لأن قصده ثبوت العدة والرجعة وليس بمال. Яги росас чӀезавунани гъов нугӀ, гъой чӀужу мукӀурлъанин абун, гьес жинда жимагӀ гьабунин абун. Досул къасд буго гъолъ гӀидда гьаби чӀезе гъолда тӀад, гъос гъолда цӀар тӀамураб мехалъ гьединго тӀаде юссинайги чӀезе цо кӀиго цӀар тӀамун ячан йигонанани. Гъолъ инкар гьабулеб буго, гъолда тӀад гӀиддаги букӀинчӀого букӀине, гьединго тӀаде юссинайги чӀечӀого букӀине гъоси. Щегорехи, жимагӀ гьабун гьечӀонанани, жимагӀ гьабичӀогун цӀар тӀамунанани, гьелъулъ гӀидда гьабизе кколареб букӀиналъе гӀоло, гьединго тӀаде юссинавуларей йикӀиналъе гӀологийила. Гъос нугӀ чӀезавулев вуго цинги, гъой мукӀурлъанин абун, жинда гьес жимагӀ гьабунин абун. Цинги гъов рос гьеданани гӀоларо гъов нугӀгун цадахъ. Щегорехи, гьагъаба къасд гьечӀо гъосул боцӀиялде, гъоба къасд буго щиб гьабизе, гъолъ гӀидда гьабизе гъосие къварагӀун буго, гьединго цо кӀиго цӀар тӀамун батанани гъой тӀаде юссинайги гъосие гъоба къварагӀун буго, боцӀиялде къасд гьабулеб гьечӀо. БоцӀиялде къасд гьабулареб жоялъулъ нехеца абуна, кӀиго бихьинчи къварагӀунин абун нугӀлъиялъе, гъосул цо горонан нугӀ гьечӀо. Эхие гӀоло гӀоларила гъов нугӀгун цадахъ гъов рос гьедананани. Гъосул къасд букӀиналъе гӀоло гъолъ гӀидда гьабизеги, гьединго цо кӀиго цӀар тӀамунани нахъе юссинайизеги, гьеб кӀиябго боцӀилъун гьечӀила. وشرط في شاهد تكليف وحرية ومروءة وعدالة وتيقظ. ШартӀ буго нугӀлъи гьабулев чиясулъ. НугӀлъи гьабулеб бугонани дица, дир нугӀлъи къабул гьабизе кканани, шартӀ буго балугъалде вахарав гӀакъилав дун вукӀин, гьединго эркенавги вукӀине ккола дун, лагълъунги вукӀине бегьуларила, гьединго къартӀ бугев чилъунги дун вукӀине ккола, гьединго гӀадалат, гӀадиллъи бугевги дун вукӀине ккола, ай кӀудиял мунагьал гьаруларев, даимго гьитӀин мунагьал жинца гьаруларев, гьединавги вукӀине кколела, гьединго вигьарав, ворчӀаравги вукӀине ккола, ай гъафуллъиялдаса жив кантӀарав, ворчӀарав, тӀаде бачӀараб ишалъе жив кантӀулев гьединавги вукӀине кколела. فلا تقبل من صبي ومجنون ولا ممن به رق لنقصه ولا من غير ذي مروءة. Цингийила гъоб нугӀлъи гьабулеб бугонани, гьеб нугӀлъи къабул гьабуларила гьитӀинав васасдасан. ГьитӀинав васас нугӀлъи гьабулеб бугонани, гьесул нугӀлъи къабул гьабуларила. Гьединго жундуца ккурав чияс нугӀхи абулеб бугонани, гьесулги нугӀхи къабул гьабуларила. Гьединго лагълъудав вугев чи вугонани, гьесулги нугӀхи къабул гьабуларила, щегорехи гьев мукъсанав вукӀиналъе гӀолойила, загӀипхи жиндихъ бугев вукӀиналъе гӀолойила лагълъун вугев чи. Гьединго къартӀалъул бетӀергьан горев чиясул нугӀхиги къабул гьабуларила, къартӀ жиндир гьечӀев гьединав чиясул нугӀхиги къабул гьабуларила. لأنه لا حياء له، ومن لا حياء له يقول ما شاء. Щегъуб къартӀ гьечӀев чиясул нугӀхиги къабул гьабулареб? Щегорехи къартӀ гьечӀев чиясул нич букӀунарил. Нич гьечӀев чи щив вугониги, гьес бокьараб жо абулел. Гьелъ бокьараб жо абизе рес букӀунеб букӀиналъе гӀоло, къартӀ гьечӀев чиясасан нугӀхи къабул гьабуларила. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида шаргӀалда къартӀ абураб жо щи жо абун цӀализе. والحمد لله رب العالمين.